chydig mwy o drwy deul I lawr, chydig llai o wario. Chydig mwy o hongian dillad, chydig llai o'r peirian sychu. Chydig mwy yn I effeithlon, chydig llai o wastraff. Newid Hinsawdd, all neb wneud popeth, ond gall pawb wneud rhywbeth. A gyda'n gilydd, mae pob newid yn cyfri. Gall I di wneud rhywbeth I helpu arbed arian, gwell y dylesiant a chreu Cymru lanach a gwyrddach. Gyda'n gilydd, gallwn ni wneud gwahaniaeth. Cwylia, Gweithredu ar Hinsawdd Cymru.